Erfðatækni er þegar við flytjum gen úr einhverri lífveru yfir í aðra til þess að flytja einhverja eiginleika sem við viljum flytja á milli. Þetta er hægt stundum, ekki eins oft kannski eins og fólk heldur, en með hefðbundinni ræktun, það sem við erum búin að gera í þúsundir ára, þá veljum við hvaða einstaklinga við notum til þess að búa til afkvæmi, notum til undaneldis og vonum að afkvæmin fái heppilega eiginleika frá foreldrunum, en við erum alltaf að vinna bara með líkur. Í erfðatækninni er þetta ekkert líkur, við bara færum eiginleikana beint á milli. Við getum til dæmis fært eiginleikana búa til stærri aldin eða eiginleikana þola betur þurrk eða eitthvað álíka í plöntum. En erfðatækni er gríðarlega mikið notuð í varðandi bakteríur og það er til dæmis hægt að nota bakteríur til þess að búa til efni sem okkur vantar, eins og til dæmis insúlín. Þetta er gert þannig að ef við ímyndum okkur að þetta hérna sé litningaþráður og rauði parturinn hérna er parturinn fyrir því hvernig á að búa til insúlín í fólki og þessi litningur úr manni. Þá getum við tekið þennan bút, þennan rauða bút, komið honum fyrir í hringlaga litningi bakteríu, látið bakteríuna fjölga sér og þá erum við jafnvel komin með bara heilan tank af bakteríum sem að kunna búa til insúlín og þá þurfum við bara að hreinsa insúlínið úr tanknum og svo getum við haldið áfram. Í gamla daga þá þurfti að vinna insúlín eiginlega úr fólki fyrir þá sem voru sykursjúkir, en nú getum við látið bakteríur gera þetta. Þetta er svolítið flókið ferli, þetta er ekki gert með saumaskærum og límbandi. Það er ákveðin efni sem að losa þetta í sundur og svo eru önnur efni sem koma þessu fyrir, en menn kunna orðið að gera þetta í dag.